Икар Вальдрамонан Тюреневскан Чири, Колумбия. Олан Багох университет Тигуранган. Вуста Тозып 2006 жылды философия Древней Греции тип специальность алган. Анда Анны Югрытчы боларға артысханар, че ол чүре шашатқын керенді алап алған. Икар Вальдрама жер үстінде шөріп, аймақ шондарынан күгілерін югрынча. Бастап бол үстінзарха Америкадағы шүрттіғы жылдан тоғасыған, халғын жүппес жылтызың Россияды алапша. Ол бұл Сентус Арызына өнінді Сибир жерлеріне қытпарған. Ол басша аймақ басқа сарынар, латиноамериканский мотив тұрға базы аға хузы олпыстың шонар Сибирдегі шонарның хайын дүк хайының тұзылынша базы дүк пыстың артистердің хады дүк сцена сұқша тоғынша. Иде 2011 жылды товарды ерткен ұсты хоры чонар аразындағы фестивальді аралысқаны колумбийцке оға танылғы болған. Анда ол епшіздің танызы болған. Виктория Чебадаева анда да ғызлер городтағы оттамайтып этноро группының ыржызы болған. Ол хақа сарынарын тұлдыржан. Арқыстарының қады товарды радиок этнический сарынар фестивальді аралызырға келген. Анда икарының Виктория Чорықтырға қады жүршелер. Пүлі олар үйлерді жерде болып арыбыз қынар. Екатеринбургте болғыпс, анды выступайды концерт болған, мастер-класс қарыны болған. Аның Горна Шория мұски, Чилтысты Нагашовның қады выступайды болғыпс, певица Шорская. Аның Байкалза, Улан-Удэ, Монголия. Бұл күндерді Викторияның Икары Хакасидылар. Басқа қанчерінен келген чаячы қызынан шоқа алызып алар, базы аның сарындарын естіп алар оңдайыны пыстыжуынға Николай Дамажаковтың адынан национальный библиотека берген. Сон библиотекада мұнда клуб бар, иностранник адылшы. Анды біз басы қанчерден келген алшылар Мұстан республикадағы. Біз мұнда қығыршабыз, базылырдың шоқты чабыз. Мұның әрпін пыстың ұйтары Вальдрама мұнды ұлшет қаны өпіске оға ашапсық, базылға қынығымен сақтшын. Колумбияда шерсоғылы ерін Испания пазы Англия тілерінен жоқтылша. Россияда жұрттап орыс тіліне үгірініп алған. Икара Вальдрама музыкант боларының басқа литературының айғасша. Ол инжеті книганың авторы. Халғын жезі аның Сибирдегі шорықтарының ар. Испания тілінен пазылған ұлтауғыз Колумбияда 2014 жылды шарқы көрген. Жоқтырға керек Хакасия Викторияның түрен өскен шиыры. Аның үшін қадық қонғанын ұлмында шүрттерғада артысаларға сақстық.